Roman Baskin, mäletad minu kohe? Ja tuli minu hoolde. Ja Romani, ma mäletan, Romani kokku tuleb ka meil käinud. Romani kui juuksed ei peast ära läinud. Siis, oli ta... Ja rohkem mäletan mitte midagi minust. No, eks siis mõnele seal... Ei, on tal hea küll, see pommitamiseks, aga midagi... Ja no, siis ma mäletan, ikka ema käis siin, et ikka oli teres, et vana ema ka nüüd. Kui see vanaema aeg tegi pahandusi külma. Ja ma mäletan ja et midagi ikkagi oli. Kirjutab nii, koju ei tohi tulla, eks ole. Siis kirjutab ema, et mine, eks ole. Ja no nii, et ja siis kool jäi nagu kahe tule vahel, eks ole, mis ikka tegi. See jama mine oli, jah. Teisel pool oled ka vaknud. Nüüd on siia midagi juurde ehitud. Eet see elu. Ei ole saa. Aksa tõrts kohta. Nii, oleme liit armaadis. See trepp oli kõik lahti. Seal ees. No ei ole selle aine. Aha, jah. Aga sul oleks võimalik vaadata, et seal teine tuba oleks. Kui ma heeks ei... Jah, tähendab, siin oli suur põleng oli. Ja noh, tuaga oli mõdugi teine suurem. Siis kui see põleng oli, siis ehitati need tehti väikeks. Ja see oli isegi päris heas. Me saame ennast natuke mugavamalt tunda nendes suhtes. Sinu tuba oli, või on mitte see tuba, mis oli. Siin on veel see, jah? Jah. Aha, see tuba. Aga siin on meil nüüd oppis küll. Küll. Siin on veel see tuba. See ei tundu, vaid meil oli juba tubade siin omata süüa. Tema nüüd nad teevad siin süüa ja siis... Ta poolik, jah? Ja kahe kesi järjest, ei kolm kesi. Üks, kaks, on oma soodi. Nii, aga no, see oli kuskil, ma olin vist 7 aastat või 6 aastat elanud, kui see põleng oli. Või 7 aastat siis tehti. Tere, päris ruttu tehti remont. Siin oli meil ladu. Vaad selles taas oli ladu, mis siin nüüd on. Ja,
Siin ei ole vaatud kooliõpilased, jah? Siin oli enne, vot need kaks ust oli nagu pooleks üks uks oli. Ja üks suur tuba oli, jah, vot nii. No jah, ta on muidugi teha. Nüüd on nüüd niisugused kolmekohalised tuad. Siin võimalus on ka nõtma, kui juhul ma nüüd öö peale jään, et äkki võimalus ööbida siin. Jah. Ja palju see maksab siin? Ma olen kunagi kooli tasunud. Keskele jõutud. Eka siin tääres olid kapid. Igal voodil oli oma kapu. Ja siis siin viies rühm oli. Siin on mul ka veel üks pesulatud. Siin on mul ka veel üks pesulatud. Siin on mul ka veel üks pesulatud.